Ciao a tutti ragazzi, bentornati sul canale di GeneticDenia e a questo undicesimo gameplay di Dead Space 3, finalmente sono riuscito, avendo perso i save game, arrivare al punto dove ci troviamo lasciati, ovvero lo schianto della nostra navetta sul pianeta innevato, eccoci qua con il nostro povero Isaac, in una brutta situazione, ecco, ottimo, abbiamo pure la tutozza rotta, benissimo, ma molto benissimo, eccoci qua, Siamo arrivati al... Vediamo se ce lo dice, iniziamo il capitolo 8, la griglia, bene, facciamo questo capitolo, Ellie, ma fa' il culo... Ai ai ai, qua abbiamo pure la temperatura che scende perché la nostra tuta non regge il freddo, Beh, era ovvio che non reggeva il freddo... Cazzo è... Molto cristo... Ah beh, non me ne ero accorto, guarda... Dovevi esserci tu a dirmelo... Ne usa i fuochi... Ne usa i fuochi... E rimane vicino ai fuochi... Fuoccarello fuoccarello... Dove cazzo... Non si vede una ma... Eh si bello, non va neanche il GPS... Ottimissimo... Ottimissimo... E allì vaffanculo... Ohhhh ohhhh... Bene... Ottimo... Oh porca troia... Ohhhh... si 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 ottimo eh Ellie è un cazzo Ellie ecco pip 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 puttana Eva no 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 eh si si che bel posto del cazzo almeno è giorno ma freddo eh Ellie un cazzo guarda dove ti ha fatto finire sta stronza no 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 ah ah Grazie a Dio, grazie a Dio, grazie a Dio, grazie a Dio un beniamato minchia di niente, altro che grazie a Dio. Oh porca puttana, eh, eh, sì, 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 come no, eh, lì un cazzo ho detto, no, eh, sì, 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 sì Anche se entriamo qua ci scaldiamo Io, io credo Io, io credo Beh, beh Direi che Mi è andata ancora bene Sì Meno male che ci sono questi cazzi Dai, accenditi il generatore Bene, oh Dio Nostro simpatico amico Zamputo Strano, non ho ancora Incontrato un necrocazzo Un necrocoso, un necromicchio Restate vicini alla parete o ci perderemo nella tempesta Ma dai Così, incendiamo un robottino di ricerca E va a fanculo tu la tua Ellie Porca puttana Ellie, Ellie, Ellie Cristo Nel primo Continuiamo con questa Nicole, Nicole, Nicole Sì, vabbè Questo me lo faccio poi dopo Via, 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 via Veloce, veloce, veloce Veloce, veloce Ma scendiamo Scendi, scendi, scendi Ma chi è che mi rompe? Un attimino, eh Sì, sì Ciao, ciao, ciao Dai Ok Stavo scrivendo un messaggio Ho trovato qualcosa che lampeggia Eh, sì Che bello Oh, cazzo Che dico, scherzo Fischia In culo a tua sorella Stupido zamputo Pip, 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 pip Ah, porca tuia Fan chiulo Ma fan chiulo No, caricati Cazzo Caricati No, non era quello Beh, la, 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 la PAM Taggi Acchiuccia Un video che palle So, pip, pip, pip Per me di stare tipo in In ospedale o qualcosa Attaccato lì Taci Sto morendo Cazzo Quindi se arrivo a zero gradi Ci rimango secco Oddio Via, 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 via Porca truia Aiuto Aiuto Qui non mi scalda Che non si apre Porca puttana Che cazzo è Vai Eccolo lì Eccolo lì Eccolo lì Eccolo lì Ah, papaculo No, lasciami, lasciami Porca puttana Lasciami No Stupido sputacido Stacco la testa Pezzo di merda No, lasciami Dai, girati Cazzo è Ma vai a far culo Oddio Ci è mancato un pelo Sembrare la scheda L'azione dopo Non basta Non vogliamo Getta La tua E ora Ecco qualcosa Per scaldarvi un po' Eh No, però Che cazzo Santo Oddio Santo Vieni, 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 pam Eccolo lì Vieni, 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 pam Oh, amico Baffanculo, te E pam Sta Ok, praticamente dovremmo seguire il Bengala E poi Se ci fate caso Se vedete per terra del nuvolone Tipo di neve che si muove Si fanno sgamare che stanno arrivando I piccoli bastardi Eccolo, eccolo, eccolo Ahaha, l'ho visto Pugge, sei fatto insetto Dai, vieni fuori Vieni fuori Vieni fuori BAM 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 Non mi fate niente Paura BAM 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 Dove sei? Oh, oh cazzo No, lo sputaci Dove è Di me Pezzo di merda Cazzo è? Oddio Parca puttana Merda Merda BAM Vai crema Cazzo Ma che cazzo Vaffanculo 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 Ehi amico, hai freddo, sembri uno, sono diretti a un centro di ricerca sul peggio, c'erano Vabbè ragazzi questo gameplay finisce qua, vi aspetto ai prossimi, ciao ciao a tutti